Häerzlech wëllkomm op mengem Youtube Kanal. Elo geet weider mat Spyro Reunited Trilogy. No dem Intro geet lass. Sou, elo geet och lass hei. Weiter. Sou, elo komme mer bei den zweeten Deel vum Spyro. An dat ass den Ripto's Rage. A go. Do flitt e schonn, eise klengen Draach. In der Welt der Drachen. Sou, a bei de Videosequenzen, do soen ech näischt, well soss kritt een näischt mat an dat wëll ech net. Hört es jemals auf zu regnen? Ich hab vergessen, wie die Sonne aussieht. Wir sollten in Urlaub fahren. Ins Warme. In die Sonne. Drachenufer, yeah! Da war ich nicht mehr, seit wir Nasty Nog besiegt haben. Wie sieht's aus, Bugs? Hast du Lust auf einen Strandurlaub? Der letzte ist ein Nog! Funktioniert das, Professor? Beinahe. Nur noch ein paar Änderungen an den Kugeln und... Vielleicht ist das keine so gute Idee. Ein Drache hier könnte Riptor noch wütender machen. Ganz ruhig, Jäger. Und hör auf zu zappeln. Denk an das Buch des Professors. Sie haben Krallen, riesige Zähne und sie können Feuer spucken. Die klingen viel gefährlicher als Ripto. Genau darum geht es doch. Ein Drache ist unsere einzige Chance gegen Ripto. Das weißt du. Es klappt. Es klappt. Ich habe einen Drachen. Boah, harte Landung. Hi, wo geht's zum äh, Strand? Hey, guckt nicht so. Habt ihr etwa noch nie einen Drachen gesehen? Du bist ein Drache? Hast du ein Problem damit, Kätzchen? Sieh an! Jemand hat vergessen, mich auch einzuladen. Wollt ihr etwas vor mir verbergen? Ein Drache? Ihr habt einen Drachen nach Avala geholt? Ich hasse Drachen! Rush auf ihn! Auf ihn! Geld, du Idiot! Das war mein Zepter! Wir sprechen uns später! Wer war das denn? Das war Ripto. Und wir müssen ihn loswerden. Er macht uns hier jede Menge Ärger, aber ich habe keine Zeit zum Erklären. Hier, nimm das magische Buch über Avala. Es wird dir helfen, unsere Welten zu verstehen. Erstmal muss ich Ripto folgen und sehen, was er vorhat. Wir treffen uns im Sommerwald, okay? Hey, immer langsam! Ah, wieso passiert uns sowas nur ständig, Kumpel? Sou, an no der laanger Videosequenz geet dann och elo lass hei. Das Abenteuer beginnt. Sou, wou si mer elo hei? Poco der Edelsteinhauer. Sou, weiter. Kucke mer eis déi Saach emol hei un. Si schon direkt mat de Spitzhacken do hannen, déi zwee do. Sou, weg mit dir. Sou, sammle mer mol direkt hei d'Diamanten. Sou wéi mer dat gewinnt sinn. Da kucke mer mol, wat d'Fee hei seet. Ich bin eine Freundin von Elora. Sie hat mich gebeten, dir zu helfen. Wann immer du mich findest, merke ich mir deine Fortschritte. So etwa. Ah, et mierkt sech de Fortschritt, wou mer fir d'lescht waren. Dat ass cool. Dieser Funke heißt, dass ich dich hierher zurückbringe, wenn du in Schwierigkeiten gerätst. Bis später. Bis später. Schéi Fee. Sou, wou si mer nach hei elo? An enger klenger Höhl. Si lafe schonn am Krees do duerch d'Géigend, déi Maus do an deen. Wat ass dat do eigentlech fir, fir eng Kreatur? So, sou e bëssen e Krokodil oder wat ass dat? Sou, muss mol kucken, wou mer, wou mer hei mussen higoen. Zack, an erwëscht. Sou. Kuckt iech de Colt un, deen deen huet. Geh los. Zack, an erwëscht. Sou, hu mer schonn 78 Diamante gesammelt, schonn net schlecht. Sou, wou geet der lo hin? Hei, hei robber, probéiere mer mol. Wat seet hien dann hei? Du kannst die Brücke nicht benutzen, ohne zu bezahlen, und du scheinst nicht genug Edelsteine zu haben. Ah, ech hunn net genuch Edelstein, dat ass schued. Ech hätt elo gären déi Bréck do benotzt. Ah, mee et feelen der net méi vill, dann hu mer déi 100 voll. Da kënne mer d'Bréck benotzen. Dat géif mech schonn interesséieren, wat do op eis lauert do, wa mer déi Bréck do iwwerqueren. Sou, am Feier kënne mer erëm bal alles futti man. Kuckt iech déi Géigner un, wéi déi duerch d'Géigend fléien. Elo hu mer scho gläich déi 100. Oh, tipptopp. Elo hu mer se schonn 101. Voilà. An de Maikäfer hunn mer och erwëscht. Mam Feier kann ee wierklech hei bal alles futti man. Also, dat ass wierklech cool. Sou, wat seet hien dann hei? Ah, hie brauch Hëllef deen, ok, firwat net. Sou. Hu mer déi heiten Diamanten nach? Sou, wou geet dat elo? Ja, mir musse jo bei d'Bréck goen, natierlech. Gi mer mol schnell dohinner. A wat dee renne kann de Spyro, dat ass mega séier. Sou. Da bist du ja wieder. Und mit ganz vielen Schätzen. Soll ich die Brücke für dich öffnen? Ich erhöhe nicht mal den Preis. Ja, öffne sie. Danke, werter Voilà. Drache. Ähm, äh, Spyro, richtig? Ab sofort kannst du die Brücke jederzeit benutzen. Kostenlos. Ich hoffe, wir sehen uns wieder. Kostenlos, jo bezuelt. Ass dann net méi kostenlos. Ass alt e Witzbold. Sou. Tatatata, an et geet op. Wenn du Aktion drückst, kannst du dich umsehen. Probiere es doch gleich einmal in Ah ja, umsehen, jo, dat kenne mer jo aus dem éischten Deel. Dat ass eigentlech sou eng Funktioun, déi ech net esou vill gebraucht hunn, muss ech ganz éierlech soen. Et ka jo sinn, vläicht kënnt dat nach, datt ech se awer enker e bësse méi brauch, déi Funktioun. Sou, nach e Diamante gesammelt an hei eran. Elo kucke mer mol hei. Danke für deine Hilfe im Kampf gegen die Echsen, Spyro. Bitte nimm diesen Talisman von Glimmer als Dankeschön an. Ah, kréie mer en Talisman, cool. Eng Spitzhacke, eng golden Spitzhacke hei. Das magische Portal neben mir bringt dich in den Sommerwald, eine der Heimatwelten von Avala. Naja, dann gi mer elo mol kucken, wat wat eis an där Welt do erwaart. Oder nee, mä do soen Reisen nach Sommerwald, okay. Ja, dat ass eng ganz nei Welt. Ok, si mer mol gespannt. Da kann en e bëssen üben mam Spyro. Feier späizen a sou weider. Oh nein! Oh, hallo! Wir hatten noch gar keine Gelegenheit, uns kennenzulernen. Ich heiße Elora. Oh, hi! Ich bin Spyro. Was bist du, eine Art Ziege? Ich bin ein Pound, Tobi. Oh, Entschuldigung. Kennst du die Edelsteinhauer in Glimmer? Ja, sie haben mir ein Souvenir gegeben. Sie nannten es einen Talisman. Sie gaben dir einen Talisman? Ist das was Besonderes? Ich habe ihn einfach in dein Handbuch gesteckt. Also, es gibt 14 Talismane in Avala und sie sind alle magisch. Wenn du genug davon sammelst, kann man damit Ripto besiegen. Jäger, wo warst du denn? Ich, äh, hatte mich verirrt. Spyro hilft uns, die Talismane zu sammeln. Ach ja? Ach ja? Spyro, schau. Du kannst jetzt auf keinen Fall zum Drachenufer. Ripto und seine Monster haben die Burg hier im Sommerwald eingenommen. Du musst zu den Welten von Avala und die Bewohner dazu bringen, dir ihre Talismane zu geben. Bewahr sie im Handbuch auf. Hey, das kann ich auch. Wieso grillt der Drache Riptor nicht einfach? Jäger, du findest ja nicht mal deine Laufschuhe. Wie sollen wir dir 14 Talismane anvertrauen? Falls du Kugeln finden solltest, die sind auch wichtig. Aber das erkläre ich dir später. Okay, kein Problem. Ich sammle ein paar Talismane, trete Ripto in den Hintern und bis Mittag bin ich dann am Drachenufer. Jo, also wat mer schon direkt opfällt, léif Zuschauer, et si vill méi Videosequenzen wéi am éischten Deel. Dat wonnert mech zwar elo, ech hat gemengt dat géif awer alles dann zimmlech gläich bleiwen. Also ech hat emol esou an Erënnerung, och vun der Playstation 1 deemools, mä et ass och scho laang hier, da vergësst een natierlech och vill Saachen. Sou, elo gi mer mol, gi mer mol hei eran. Reisen nach Glimmer. Ah nee, do, do, vun do sinn ech jo komm. Da ginn ech schnell erëm zréck. Ass jo schnell gemaach. Sou. Gi mer erëm schnell bei d'Bréck do an. Déi lafen direkt fort, wann se mech gesinn. Also respektiv de Spyro. Ja, natierlech, dee leeft ëmmer esou séier an da mam Feier. Wann ech esou eng Kreatur do wier, géif ech och fortlafen. So, gi mer schnell mal eriwwer. Zack, an fléie mer eran. Ah interessant, déi do Videosequenz hat mer guer net gesi virdrunner. Dat ass och interessant, well wann ech elo net zréckgaange wär, hätt mer dat wahrscheinlech net gesinn. Ok, Rückkehr nach Sommerwald. 81 Diamanten hu mer gesammelt. Eigentlech 181, well mir musse jo 100 un deen angebleche kostenlosen Weg do vun vun deem Vun dem Mann am Smoking do misst mer do 100 Diamante Spyro, bezuelen. das ist die Heimatwelt Sommerwald. Hier gibt es Portale zu vielen der Avala-Welten. Leider hat Riptor die Burg angenommen und wir brauchen deine Hilfe. Zuerst musst du in allen Welten, die du besuchst, Talismane einsammeln. Ah, mir brauchen Talismane iwwerall an de Welten. Okay, dat ass jo cool. Sou, fléie mer mol schéi eriwwer. Ah, d'Scheewercher erëm, hei kënne mer déi erëm grillen. Sou. Wat seet hien dann hei? Kucke mer mol. Ja, Spyro, ich würde dir ja gerne zeigen, wie man unter Wasser schwimmt, aber noch lieber würde ich dir deine Schätze abnehmen. Ja, natierlech wëll erëm, et wëll 500 Edelsteine, datt en eis Schwamme bäibréngt. Okay. Ja, 500, dat ass schon eng Getz. Also, da muss man e bësse sammelen hei. Ah, dat kréie mer och nach hin. Déi Fläschen do, wat ass an do sinn einfach Diamanten dran, mee do ass och eppes eppes anescht heiansdo dran, sou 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 wäissen, gesäit e bëssen aus wéi Watt oder wat gesäit dat aus? Ech weess guer net, wat dat ass. Hey So, wat Spyro, seet hee dann? du wirkst ja ziemlich agil. Probieren wir mal was. Versuch auf diese erste Stufe zu kommen. Halte Sprung gedrückt, um höher zu kommen. Ja, muss, muss man dat nomaachen, wat hie seet, okay. Okay, nicht schlecht. Beim nächsten Sprung musst du gleiten. Drück Sprung und drück Sprung am höchsten Punkt des Sprungs erneut, um möglichst weit zu gleiten. So, probéiere mer dat mol fir weit ze gleiten. Ah, dat geet jo och Sehr gutt. gut. Jetzt versuch zu schweben. Drück Sprung und dann erneut Sprung, um zu gleiten. Drück am Ende des Gleitens Aktion, um zu schweben. Schwebend kommst du höher und weiter. Ech mengen dat misst mer och nach hikréien. Sou, probéiere mer mol. Ah nee, war ech e bëssen ze fréi. Hat ech gedréckt. Muss e bësse waarden, ier mer do den Dräieck drécken. Waart mol. Hei, hei nach net. Nee. Drück beim Gleiten Aktion, um Beim zu schweben. nächsten. Warte, bis du in der Nähe des Ziels bist, bevor du schwebst. Oh, und vergiss nicht nach vorne zu drücken, wenn du schwebst. Ah, voilà, dës ass gaang. Sehr gut. Und jetzt zum schwierigsten Sprung von allen. Jetzt musst du alles geben. Geh zuerst los, springe, gleite und schwebe. Kurz bevor du den Rand der Plattform erreichst. Aber vergiss beim Schweben nicht nach vorne zu drücken. Tja, du muss mer alles ginn hei, da mer dat packen. Esou seet se jo. Ah, voilà, dat hu mer och hikritt. Echt sportlich. Wow. Wenn ich noch meine Laufschuhe hätte, würde ich gegen dich antreten. Hier hast du eine Kugel für deine Sammlung. Tja, lëschtege Kärel deen. Dat ass dat e Jaguar oder wat ass dat do? Jo. Da kuck mol hei esou eng eng kleng Kugel hei. Ja cool, oh relax. Ja schwamme kënne mer nach net, mä awer am Waasser paddelen dat dat geet awer schonn. Sou, elo gi mer hei mol an d'Götzenquelle. Si mol gespannt wat eis do esou erwaart. Kann nach e bëssen übe mam Spyro. So, an si hunn e bësse geschnitzt. Ah, cool. Ah, si hunn d'Essen gestohlen. Dat geet jo awer net. Weg mit dir. Du Bikahuna. Dann hee mech eis Dier op, de Schlässer. Wat hu mer do fir kleng Kreaturen? Dat wäerten hir hir Kanner sinn. Hir Holzkanner. Oh, an hie hält en do am Grapp einfach esou. Dat geet jo awer net. So, mir brauchen een nach. Hie muss eis d'Dier do hannen opmachen. Weg mit dir. Gesitt der do uewen déi Leuchtkugelen do virdrunner? Dat, dat weess ech net, wat dat ass, dat Wäisst do. So, maache mer mol déi, déi Vasen hei all op. Schued, mer déi, schued, datt mer déi net verbrenne kënnen, dat ass schued. So, ginn déi rout dann nach agesammelt. Wat seet hatt dann? Unverwundbar für deinen Flammenangriff. Wenn du Stürmen gedrückt hältst, kannst du sie mit deinem Sturmangriff besiegen. Meng Sturmangriff. Ass och schéin déi déi Holz pardon déi déi Steefiguren si sinn zwar gutt gemaach wierklech déi gesinn wierklech nice aus. Sou gesitt der elo hu mer schonn 224 Diamante gesammelt, dat geet wierklech schnell, also 500 brauche mer jo fir datt mer schwamme léiert deen dee Meeschter dran. Geet wierklech séier also déi 500 also. Geet dach méi séier wéi ech geduet hunn. Sou gi mer hei mol eran. Sou, wat hu mer hei? Rëm een Marienkäfer. An hei si sou Beem, wat ass dat? Si sou Pilze oder wat wat ass do bannendran, déi sou gréng sinn? Och gutt. Bis elo hat ech nach keen, déi verschidden Zuschauer déi mer ëmmer nokucken, déi wëssen jo datt ech den eent och gespillt hunn an d'Kamera dréien dréien ok, mee déi wësse vläicht nach datt mer ëmmer esou esou Vasen hate mat mat engem Liewen dran, déi déi hunn ech bis elo nach net gesinn. Dat géing mech emol interesséieren ob déi nach kommen am Spill. Zack. An hie hält erëm een, een. Vun deene Gnomen, soen ech einfach mol esou. Sou, kucke mer nach e bëssen. Wou geet elo een? Hei eranner, okay. En huet dat einfach opgeknackt do mat sengem Hummer. Ass schnell gaang. Spyro, du bist ziemlich stark. Wenn du irgendwann mal einen festen Job suchst, komm zu uns. Aber jetzt sollst du erst einmal diesen Talisman bekommen. An mir kréie rëm een Talisman, dat ass zwar cool, nice, ok. An en Jobangebot krute mer direkt hannendrun nach derbäi. Hei gi mer jo gutt, gutt behandelt. Sou. Sou, mee ech froe mech wat déi Symboler do sinn, ne, also dat weess ech zwar och net, déi, dee Mound do an déi Sonn. Dat géif mech och interesséieren, wat dat fir Symboler sinn. Wat ass, nee do ënnen ass och nach eppes, waart ech hunn awer nach déi Diamanten als éischt. Do ënnen ass och nach iergend e Rätsel oder do danzt schonn een. Ah, do gläich huet sech ausgedanzt, wann de Spyro bis kënnt. Da raumt hien d'Bud op do ënnen. So. So, wou geet elo hin? Ah, do ënnen. Okay, do erof. Voilà. Hei erop a kucke mer eis déi Saach mol vun uewen un, aus der Vogelperspektiv. A mir kruten e Fäegkeitspunkt, dat ass och cool. Kuckt iech dat do un, wéi deen danzt. An do nach e Gnom oder eng Gnomin un de Ketten. Soen ech einfach mol esou. Sou, wat ass dee Blëtz dann do? Kann ech hei näischt maachen? Ech ginn hei nach. Nee. Ech vläicht alleguerten enker muss treffen, enker kuerz, datt da vläicht eppes ausgeléist gëtt. Vläicht en Zeitmechanismus. Rätsel oder sou. Probéiere mer dat emol. Oder nee, ech gi mer hei emol. Wat hunn der elo? Ech ginn enker zréck. Ah, okay, da kréie mer sou extra Kräft an da muss mer mat hei duerch déi, déi duerch déi Statuen hei lafen. Okay. Sou guer net sou einfach fir hei d'Kontroll ze behalen. Ui hui. Ass guer net sou einfach. Hat ech mer e bësse méi einfach virgestallt. Probéiere mer enker. Allez komm. Komm Spyro. 4, 5. Nach een. Komm. Ja, voilà. Wow, der Riesentanz der Hula-Tänzerinnen hat aus dem Götzen ein Feuerwerk gemacht. Jetzt kann ich mir meinen Traum vom Tanzen erfüllen. Hier, diese Kugel kann dir bei deiner Reise helfen. Ah, kréie mer erëm eng Kugel. Nice. Ka mer déi erëm verwäerten iergendwou. Mee ech weess nach guer net wou mer déi Kugelen do kënnen asetzen bis elo. Géif mech och mol interesséieren, wat mer mat deene kënne maachen. Sou, kucke mer mol. Hei komme ech net erop. Sou, wéi komme ech elo erop? Ah, hei, okay. Sou, gi mer mol nach nach Hause. Do ass jo bekanntlech am schéinsten. Se grille schonn do hei. Marshmallows gi gegrillt oder Speck oder wat ass dat? Ech hunn elo geduet, dee géing dat alles do futti schloen, awer am Géigendeel, deen huet wollt och eppes ze broden do hunn. Dee wollt och eppes broden. Ha, net schlecht. Sou, 377 Diamanten hu mer gesammelt. Rückkehr nach Sommerwald. Okay. Sou, wou gi mer elo hin? Ah jo, ah nee, déi 500 hu mer nach net, fir, fir schwammen ze léieren. Oder, nee, warte mol, ech muss eng kucken. Oder hu mer, nee, ech menge mir hunn se nach net, déi 500. Ah, do nach d'Fräschen hei. Gëtt Froschschenkel. Frosch, Froschschenkel um Grill. So, gi mol hei nach. Ah, voilà. Reise nach Kolosse. Ah, 472, mei, dann brauche mer net méi vill, da kënne mer, da gi mer schwamme geléiert, dat ass mol net schlecht. Wat si mer hei vun enger Welt? Heimat verwüstet, aber wir konnten ihn einfangen, indem wir alle Türen geschlossen haben. Wenn du mit den anderen Brüdern sprichst, öffnen sie die Türen und führen dich zu ihm. Ah, mir mussen de Brüdern hei hëllefen hei. Ah, do sinn d'Steebéck schonn, déi ech wieder glatt, glatt zaen do. Sou. Am Himmel ass elo gläich elo 500, dann gi mer dann nach schwamme geléiert. Bruder Arni. Ah, jo, dat geet och, ne? Mat Zangen d'Dier opmaachen, firwat net? Dat geet, dat geet, wéll ech och mol gär kënnen. Sou, hei den, de Buller hei nach. Sou. Hei nach esou, esou gëlle Statuen, déi gesinn zwar flott aus. Sou. Wozu braucht man Schlüssel, wenn man so schön sehen kann? Genau, dat hunn ech mech och emol gefrot. Wisou brauch ech Schlësselen? Dat geet och mat Zangen. Gegner wie diese Jack sind zu groß zum Anstürmen. Mit deinem Flammenangriff solltest du große Gegner locker besiegen. Mäi Flammenangriff, na kloer. Dat ass schon ëmmer gutt weidergehollef, och am éischten Deel, dee war ëmmer mega, datt mer deen haten, och haut nach am zweeten Deel am Riptor's Rage. Deen hat ech zwar ni gespillt op der PlayStation 2, oh, der PlayStation 1, deen hat ech net gespillt. Die Geistpartikel aktivieren das Power-Up in der jeweiligen Welt. Wenn ein Power-Up inaktiv ist, musst du also mehr Gegner besiegen. Sou, wat hu mer elo hei nach? Iergendeppes feelt nach hei. Ech mengen, mir mussen nach eppes asammeln. Ah ja. Ass net deen, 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 dee, dee klenge Männchen oder so, besser gesot dee grousse Männchen do, dee sou kreesch gedoen huet am Ufank. Ech mengen, mir mussen dee besiegen. Hey, guck mal, was ich kann. Kuck, wat ech kann. Déi ass gutt. Kuck, wat ech kann hei. D'Vasen alleguerten mateneen zerstéiert. Klenge Spaass. Sou. Sou, wann ech mech net ieren, hu mer elo schonn 11 Liewe gesammelt. Dat ass schonn net schlecht. Also. Sou, nach déi Vasen agesammelt. Da misste mer lues a lues dee Stage hei, dee Level hei fäerdeg hunn. Sou, hei nach. Wann der esou wann der esou wëllt opkommen wéi ech grad mam Spyro, da musst der einfach den den lénken Analog Analogstick pardon erofhalen, da kënnt der méi sanft landen. Sou dee Stebo kann nach weg mit dir. Sou. Iergendeppes hat mer nach iwwersinn hei. Dat ass oft nëmmen eng Dommheet, ne, déi een dann iwwersäit. Ah, do kréie mer net futti, schued. Dann nach een klenge Bulle, e grousse Bulle éischter. Sou, wou muss mer elo? Ginn ech mol eng Kéier hei nach kucken. Nee, hei ass näischt, okay. nach opgesammelt hei. Ech sammele se léiwer alleguerte well, also déi déi ech kann, well ech mierken et brauch een hei vill Diamante fir weider ze kommen hei op eenzel Passagen. Sou wat seet hien dann dohannen do? Hien huet bestëmmt eppes ze soen hei. Ah da schwätze mer dann elo mat him. Ech sammelen déi nach schnell an hei. Sou. Du bekommst den Talisman für diesen Level, wenn du es sicher zum Ausgang schaffst. Ah, bis zum Ausgang. Jo, ech muss einfach bis zum Ausgang lafen, da kréien ech den Talisman. Jo, dat ass jo cool. Maache mer dat nach hei. Datt mer eisen drëtten Talisman kréien. Dat geet jo awer nach ewell gutt fix, ne? Also, och mam Spyro hei, dee geet dat wierklech gutt hei. Ah, dohannen ass et, ech gesi schonn, dohannen ass et, wou et gréng ass. Do ass d'Zielgerade. Wow, da gouf mer katapultéiert bis erop, net schlecht. Eigentlich friedlich, aber ich finde, du solltest diesem Yeti mal einheizen. Er ist jedoch nicht zäh. Ich bin nicht sicher, ob du es schaffst. Oh, probéiere mer et mol. Vläicht kréie mer et jo hin. Da gesäit ja wild entschlossen aus. Tja, wie sagt man so schön, Yetis, die bellen, beißen nicht. Wuff, wuff. Ich habe nur unseren heiligen Talisman behütet, um sicher zu gehen, dass der Yeti ihn nicht frisst. Sou, an do ass eisen drëtten Talisman. Jo, de Boss, de Géigner, dee war ass vum selwen hei regelrecht, huet deen sech erleedegt. Mir hunn guer näischt missen maachen hei, dat ass och gutt. Sou, nach Hause. Sou, a lo gi mer awer nach den den ee Meeschter do froen, ob en eis ka schwamme léieren. Dat mam Spyro wëll ech awer nach schwammen, dat wëll ech awer nach maachen. Also dat kann ech mech nach erënneren, well ech hat den den drëtten Deel hat ech och nach gespillt op der PlayStation 1, Spyro Year of the Dragon, dee spillen ech och nach hei. Da kënnt Dir Iech schonn drop freeën, wann wann Der mäi Kanal abonnéiert a kuckt. Sou, da gi mer mol bei hien. Hallo Spyro, möchtest du lernen wie man unter Wasser schwimmt? Ich könnte es dir zeigen gegen eine kleine Gebühr. Toll! Okay. Sou, elo hu mer en Diamanten iwwerreecht an kann eis elo schwammen léieren, wann ech glift. Mir bidden drëm. Unter Wasser kannst du mit Sprung paddeln und mit Stürmen vorstürmen. Sou, era mat der Spyro. Et steiert sech war schon e bëssen ongewéinlech Steierung am Waasser, schwéier ze erklären elo. Sammle mol hei nach hei eng Fläsch hei, okay. Oh, do hu mer scho ganz vill Diamanten erëm verluer. Dir gesitt, dat geet ganz schnell, ne? Sou, gi mer hei mol rop. Dat gesäit schéin aus, richtegen, ass jo scho bal esou eng Badeanstalt dat hei, gesäit e bësse sou aus, extra fir de Spyro hei. Sou, ah wat hu mer hei nach, esou eng Dier, an drécke mer hei mol drop, do mam Feier, och gutt. Du machst das gut, Spyro. Sammle weiter Talismane, um uns zu helfen, Ripto zu besiegen, bevor er Avala einnimmt. Oh, und sammle auch weiter diese Kugeln. Der Professor glaubt, sie helfen dir, zurück in die Drachenwelt zu kommen. Sou, dat hei war meng neiste Folg vun Spyro Ripto's Rage, déi éischt Folg. Ech hoffen iech huet d'Folg gefall. Wa jo, da weist mer dat wannechgift mat engem Like oder abonnéiert mäi Kanal. Merci, bis demnächst. Äddi.